Husu ba grupu Também husi Motael nian bele hakat ona ba iha oin liu. Husu ba grupu Também Motael nian bele hakat ona ba iha oin. Grupu drum band husi São José Aimutin, bele tuir kedas husi grupu drum band Motael, bele hakat tuir kedas ba iha oin liu. Sarani sira sei hakmatek nafatin. Husi parte imi-nia oin, ho sorin ne'ebá, favór. Konsellu, madre sira, favór, sorin ne'ebá bele. Atensaun, atensaun, prepara. Di'ak. Tuirmai, ita hotu sei bá asiste hamutuk Marsa Santo António, ne'ebé sei aprezenta husi Parókia Mataiea, sei akompaña ho banda múzika husi Motael nian. Mai ita hamutuk hodi simu ita-nia alin sira husi Sentru Pastorál Fatuhada ho Sentru Pastorál Kakaulino. Mai ita basa liman ba sira. Oi! husi oin Sentru Pastorál Maria Auxiliadora Bidau Akadiru-Hun, husi oin ne'ebá Subsentru Santa Terezinha do Menino Jesus Kakaulino. Ita hotu ne'e basa liman ba Sentru Pastorál tolu ne'e. Tuir fali, ita kontinua ho ita-nia prosisaun. Sekuénsia prosisaun. Iha oin liu formatura primeiru drum band. Tuir kedas, turíbulu, insensu no krús. Tuir kedas, akólitu sira. Tuir kedas, madre sira. Tuir kedas, nai-lulik sira. Konsellu Pastorál sira. No hirak ne'ebé dansa marsa Santo António. Hafoin tuir Santo António nia relíkia, tuir kareta sonoras, koru sira, no sei taka ho sarani sira. Iha liña liman-loos no karun, sei iha seguransa sira ne'ebé taka husi oin formatura primeiru to'o iha kotuk. Mai ita hahú ita-nia prosisaun. Ami konvida nai-lulik sira atu hola formatura iha parte klaran. Nai-lulik sira hotu husi Motael nian, no husi OFM nian, atu mai halo formatura iha Santo António nia relíkia nia oin. Madre sira halo formatura kedas iha nai-lulik sira-nia oin. Kareta ne'ebé autoriza atu tuir prosisaun, maka kareta ne'ebé tuur Santo António nia relíkia de'it. Katak kareta seluk sei hela de'it iha ne'e. Konsellu Pastorál sira bele tuir kedas nai-lulik sira-nia kotuk. Tuir kedas kareta ne'ebé tuur Santo António nia relíkia. Tuir kedas kareta Seguransa sira nafatin.